Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Majór Jenerál Lere Anan Timur, apela ba partidu polítiku no partidu koligasaun sira atu hakmatek hodi simu rezultadu eleisaun. Lere Anan Timur husu partidu hotu tenke hanoin ida de'it, hametin unidade nasionál atu ukun ho responsabilidade hodi lori nasaun ne'e ba oin, tanba rezultadu kontajen de votus partidu balun sei manán no balun tenke lakon. Lideransa másimu F-FDTL ne'e afirma, kualkér sidadaun ne'ebé tenta kria instabilidade tenke prontu simu nia konsekuénsia, katak bainhira halo violénsia, tenke simu mós violénsia husi militár. Lere Anan Timur hato'o apelu ne'e hafoin relata situasaun jerál ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Radikalizmu, la radikalizmu ne'e, ita bene hotu-hotu radikalista. Ya gitu. Porque hotu-hotu hadomi ninia partidu ne'e, hotu-hotu radikal, sé mak hakarak lakon. Ema mós lakon, lakon nanti ita hotu-hotu radikalista. Mas di'ak liu evita violénsia ne'e, evita violénsia. Porque hanesan uluk ha'u dehan, sé mak uza violénsia, hein mós partisipa violénsia. Ita agora ne'e, ita dehan katak polísia ne'e para uza violénsia i uza mós hamaus. Ha'u hanoin katak militár ne'e nunka hamaus ema. Nunka hamaus ema. Sé mak lakon, hakmatek. Kumpre orden, ema ne'ebé ke manán. Sé mak manán, bá ukun didi'ak, halakon korrupsaun. Buat sira-ne'e, ne'e maka lalika halimar, lalika halimar. Ita ne'e Estadu, ita ne'e Estadu. Uluk 24 anos ba kotuk ne'e oin seluk. Nações Unidas sei superviziona ita agora Timor ne'e, Timor ninia, Timor ninia. Ne'e maka hanoin katak sé mak uza violénsia, sé mak hanoin violénsia ne'e, hanoin mós para nia mós simu violénsia, hasoru violénsia. Eleisaun mai ne'e, ida sempre lakon, ida manán. Maibé hotu timoroan. Mas tenke hanoin komún, hanoin ida de'it, lalika halo problema. Sé mak manán bá ukun ho responsabilidade, atu bele lori nasaun ne'e ba oin. Sé mak manán, sé mak lakon, mós faz parte ita-nia governu, ita-nia Estadu, apoiu malu atu lori nasaun ne'e ba oin. Ida-ne'e importante liu. Kampaña eleisaun antesipada husi partidu koligasaun haat no partidu polítiku haat hala'o ona durante fulan ida. Kalendáriu kampaña ne'ebé aprova husi Komisaun Nasionál Eleisoens sei remata iha loron 9, no eleisaun antesipada sei hala'o iha loron 12 fulan Maiu. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN.